Get the point. Take a step forward. Nyombenke barabu batigaire toto ovals yani chintakana boronge ona chintakane kegusi amono monali siotigaire 49 verse 11 Jeremiah batiga abana abo batabuatia baise injenimbarende bagenderere ko bamoyo n'ababura kabaino tiga bansemberi haleluya iga abana bali n'inkuba yes ingo mwe turagore bagendere ko isiere ningo mwe turagendere ko agendere ko bamoyo igo ko bamoyo nyasai bunga bakonye ekero omugaka ruro omonene airiri bagalyo omugaka aseritaria Yesu nawe kurwa manyanga makwere naro nokurara nkororo ekiagera amakwere naro kare nobo ni mambo ya kare wono riyo yao nayo gotora naki era bakende nkiaba ekiagera nkebe ngaibo nonda atenene najanga nyora banta wangene yene kwiga ngatara rarese takwenda kanisa ekiagera ariye kanisa abantu batakire mbari banyare kire banye gusabira umata nayo wowe yesaya nabaletia abantu bari chinguru bamukorera imirimo anda abantu banabotebana ereta akora akwa ekiagera tararwara nyareke ayona nyareke torwara iri chiwo ogukora kuko ane nabora kuota rwareti iwa 4 verse 20 and 21 Ayubu 4 verse 20 and 21 Ayubu 4:20 ekero kienja 4:20 abantu nabo ego cyakabantu ko bamoyo anyare ko bamoyo asenga kiyama ndura tukaranzitinga nabo turare moyo cyare ku mandu moyo turi kurende omorogo botaraika moroba wanyora baitiru basirire oikakare na kare wano ondetari okobechandira 21 wano by'abantu aba basemere tugosebasemere tubona tukaranze taiga nigo bagokwa bataraikera komanyobo ngai nibonde bwensi naye bakoba moyo manyanga nabora kuota bwareti ekiagera tari lazima urware achari nero nabo turaruga gatokogenda oigunga monye na getonyo kwana mugaka getonyo kwana gento gete giakorekire bono isinomo naende kugosaba konunuo tagotebinya sana nyasaye bono nkonya gonkogenda naende kurangira ni nkoirani ngambu ya mono achari ekobareni yana berara wacha bera moirani kore nyagitari okoro moro nyagotabanga nande bechina amaete ngajinya komorange igwa wagosoka konguo tebyo manene ngosokande ngotuminyande byo mabiko kandi kuna mwanya bantu nasabyo ngamabenjera mona bonsi abara abaze kinchera kera bo waja kwa omiranye naende gitanyare kane ominyo asoboro tuwakara na kare haleluya Bingane riyoka. Ariyo ko mutaka sa bango manene kamera akimandi ngando kwere nimbi yamano. Ayo ko wata presa. Era charo kanane na ewe kore. Ngakitora akore. Ayo tebyo manene kera akogokye obikiriri. Daene gitanyare kane o manana nkonye nenchitinja kore masekere kyo banene. Bingane riyoka. Ekyo tore enseye torengereti ensengi yehocha. Entonces ya son con la cogendera ana kire ara kogera no yere kero to korandia o to te korandia sa mariga manene ekiagera tu ekire chinga kichio moerio akiri mate na jaka nyaranga abande mbama etinga chinga kitone chio moerio yoko mo ndanga nyadanga nginari ko sukuru ko to ko keria nsukiwo jiwosio njendo
Iye kiagera ng'ang'ende kuritaya. Otara sukigwe keogo keria. Otara aritaya. Manyanga makweli na korete ng'aki. Ng'aki ko aracheremia oteba ng'onyo montori ke tugwetogia. Ta abase gwetoga liyo ng'aini. Ta abase gwetoga lichisemi. Ta abase gwetoga liyo monda. Kurende togie ng'anamo manyetorori. Ibu mwana wabate. Ibu mwana wabate. Second Peter chapter 3 verse 3 and 4. Bantu bari batagiye kanisa abande bakarasete kanisa bavuga teteri baga lakini bituru turu na mbaye yamo abane na bari babatengere tenga jitingo jikanisa senge yanyarebe wale nyarebe oyo mwagateri ngai yamuji omaete kabauti nere gati yoko genda ruwa ne yoko genda ruwa obanye tomo ndo genda ruwa mwana yako kusuye to tarigiye kanisa aye okay soma 2 Peter 3 and 4. Yes. Litanga ni manyari ingane. Litanga ni manyari ingane. Asama tukomo ayo. Asama tukomo ayo. Abantu abanyacheche. Wogo sekeralina bache. Bajya bagutunya moko ganikwa babanyene. Bagotera. Obo ikera nubweire yo chakwa wonga yire. Mama ete ko jisokoro cheto jiarari moja. Enjerie bintu byarenge mwana nyambo nabo bire. Mwana bo byarenge kurwo mutaka no gutongwa mwana rero nabo bire ko baratiganda arabo. Kare. Abasaja mtu nyina barenge. Rero. Kare. Emuru ya kare. Dera onero. Ugo minto na ori ye kaine. Kare riye ke tu reri ki are ko gatu. Barasa. Abakungu bana barenge barasa. Dera banyabiro yombarai. Iga mangana ina banye kaine. Ayekana kunyabulekani. Nane na janga nyara bantu basike teri yasara biye soko ori kurumo gocha. Okulwa baka kabaga teranga koruba ko. Kama kokuru bakoro ada baboya baraka barikuru bakoro yevita na rende karanta lo sta rende karanta akare se giyo agate nebi mura biye se kabi arenge ya rwate se yevita wanya bantu basike te kuru bakoro anaye bati kuru bakoro te muatie se go koira evento kero muatia mangana ari kirara yuwa bona da utiago tera 40 verse 7 Psalms in Zaburi 40 verse 7 Elio ugateba Digereria Nachire asebuku Nigeri kire ayangwenerete kokora Ingo asanda manari kiro monto mwanya bantore moyo koyana agwenerete kokora na sebuku lakini nana otole tuko na hotora nebuku ebuku agateba kuchiano yo no ngakuru lero sana tena yara na bega tera na beri kire lakini rende ayasome buku bunekore tena ki lakini kuna hotora neranga majika musanga karasire Umaete naye no saregete musa tabwate majiko abaratianda abori buna bono nkorandiga amangana nkorandi na yani amangana na yangu omonda na uzi batabanga ngumata amangana ya nare enta ngana ya umurandi yego ebuku ngo yarige tuna nyasaye amajiko 10 nyasaye akayarika ne kiara kiaye Deuteronomy no koiranere kianda ebugo kianda na 10 Waisraeli batari rero waikire rero musokire kuya machiko ukoira na kare buna na ntutotu aganyoire tetaigwetie sotoyojigoji okay ekeronji na tirete gochia sege tunwa igoro oyimusa koe wachiba ochiria chamagena chalikire okobwatana kugotianania kolia omonena akarete na inwe nkagenderera kobera asige tunwa igoro asama tukemera ongene elio so na ogoto alafu inari ko kende gose konywa
omonene akanga chibao chirie ibere chiamagena Nyasaye aligete kiara kiaye igogweta amachiko 10 niorigete na kirinda yokunya otora nangana arenga ya Musa ngana akorete gozena bakariri Musa tirimbo gakuru inchono laro saidia kamoni iko na kobenda benda bari erinde Musa tinira amachiko nse ngana ende koronya sata gete amachika ya bayanyore naenda gatari Musa ngana ende bacha kirao chinga buna kiriri itangani naendo ndeterendike tamatera dinga mbona noja marikaye imbere karamu neza bose negete wana chaka kwa tamatera dia kobi naomba Biblia isome 34 verse 1 Exodus loko nganya 34 verse 1 omonene agatebya Musa bacha chibao chiamagena ibere chiri buna chiri itangani na inche nindi ikase chibae chio mangana ali arenge ase chiri itangani echiwatete iba majika Nyasaye takona koya otorana takona goteba ngoma etara yena bibu kwa goteba ngana kwara yena bijimurina na kita utia gotebera ngere amangana tagete kuiruera na yari ikira sebuku tari ayo monda komotebia tari ekegusi tigatomanya kono kegusi toira nebuku ekiagera no nyane kegusi ekyo amangana ari ikire kono bako ngayawete Orojoye katiba yenze erikire ko nyomuku ayago gatigarete gusimo maze gusimo no tebwa tiye sego koira igatakunya batanga nangana nabare bunarikare anangana nkona honjore riyare ebikonembire tokona korori tukaserinde tagotebano ora tande ruchiru kurwa segetabu kyeruka 18 ebingo 18 gotirimbo bigara ni mwana kinigatera obogima bwakare na kare na obobe bobotenengo 18:1 na omugambigete akamubolya omworoki umuya nikinda akore inyare koba no mwando bwobogima bwakare na manya omugambi okuganda kamubonye omworoki umuya nikinda akore omugambi manya nabako nyoro omugambi yari kanisa ngarakini omonto ndero otari kende munanje nabagete isiko akona batabanga kanisa ntoche kanisa nerende kanisa ntoche lakini rero omugambi otigire byasara by'omugambi taro chiko senkende orengera iri ngapana amangana ya yobondero n'omugambi obo imbobu atia soboko ngira ochira se Yesu elio Yesu akamwiraneria nakyo kondo komuya ondetali omuya otatiganya Nyasaye byeka mata karatolozi kanisa orata abane tolera gi igere yimore kama amatenga oro muya kombwa omuntu oliye limune yani okagama chanyare omunyundo mono muya kombwa kino maana garo muya kombwa oje Yesu rawo kana ngaya nere tata getia ukumunya lakini yaye omonta ko komobe atajua juu arafu kwamanyire amachiko totomana toiba eyabano akabora ayonsi ninyabwate mata majika yonsi kuna kwa ya eresire ahinya bwate te kuruo bwana liri na ile tuwe kanisa ngasaborua inkairu nyombe bitano bile ase kanisa amajika yonsi bina ya bwate te bakangabatizwa elio ekera yesache acha kuiwaya akamateri kemo ugekole mete ekera te langa majiko na ya bwate te kuruo bwana Yesu akamateri ngente kemo ugekole mete ona banda ni ebyore na bibyansi ogabera abataka naye nobe n'emigo igoro elio iche ontunyane tendera agakumilero bono emibere nechandeire ntarikorara ngokikono wasege naizuma nabairi banjijera enkoro yamanya komite bokia nero bana batenga bera abantu baraiye yani batichandeti erikiega ekiagera arengo munda mono
Yesu akamurigereria bunanyira akabera Neba akong'asa abarabanda goso asubulwa kibwa Nyasaye na ororo engamia gweta sekebao byesindani kobwa omonda goso asubulwa kibwa Nyasaye. Haleluya. Tiwana abori engamia negechuni nkiegeke yakini ngamina bego itekebao byesindani mere kebao byesindani yakenda ngaini ngakikengana ngarakini engamia korenaji ngarakini omonto omonda nakongo soasobulwa kibwa Nyasaye etabikiwa yarenge obotenenku ama nokoririe omonda bwa Nyasaye iwa inki omonda atasoerera isi asomonda bwa Nyasaye omonda igade igitibirengera ribiaye asegentoki ando ko kuba ko kwana buyega ngana nyene bokuya bateba ngaseni bo yaere nengora yaona yaora dali nayo tantaine aye ke omate mona talikorara igona atenda abantu barare baba bataka na yantaka na ngo so mingo yinde Nyasaye tata yibante bataka ekiyagara naje ko mundu omakoro motaka toliko twara basani igaba kwa hoda mwati abasani ekiyagara motaka tayayore bobe oje botegete komayanga mangana kene ayoba so mana 19:7 Proverbs motaka na marafiki egenete amangana yabasani yabaye lakini yabagosa Iwana wakanda kurara ngemu kuyatebire ng'abanda ambako jiwo ayago yiyete Biblia ni musumeno ngayoko butora bwe so motaka niga kogechwa n'abantu bamwabo bonse bano ose likolyo gokuminga abasani baye bamutigire nagiye ko goroma ke nonyense ino kikamati kiawo kigo kigocha igore para embura ya chakire wetu bibaga chiko kama para yateba ngatogenda bweto tuere toigame yaba tuera gotira asegende bera kore tenaki maite wanga warinena mukono mutubu aufanyi nini ibanya gokoraro bo mataka hiyo ni juu yako nzo amajibu kujio mataka nande bora kuminga bamura kuenga kibona yabaye ale yora Biblia bateba ngagotora yora majiko manene igotoka babende tue natali abagento ki igoko como mokristo ta como wieke mincha oro iwa omonda talikorara anya gotekete komanyanga talikorara Ecclesiastes 5:10-12 inta omonda arare torore monda talikorara arengera tina kabole mokali nintikare dijiri muko minta arakana nande obole moboli bonde tinda abo agacha nande akoboroka sa marieta abuata marieta tarairi ando mata banda na uba kwenye komanya bara gibago etemeji yabo okoma rero neri mosacha boliria etali begete kihuti ekiagara tarairi lakini yo motaka iriara gerete ni yeni yaye agazaba ere ale tegetoda kagenderani azamu erade 5:10-12 Ecclesiastes 5:10 omorandia omonto bwanje tekibesa tagoisanekana kire kino okuma osoyo bwanje tobotenenku akio mateni ngana endo gosasima ngukare yangu kubona ngenda gosasima gaki egari bigwete goya igete naroko ekabune senta bori tie gatara nawe kengima arabu igombosa Ataro tenenku wakomenta kana nabwo bakoboria bono oria omenyete akonyora somango tiari wase matakakari chitoro chiomokori emeremo nigo chiri chingiya mono yebano nebanga niga bwate egento egekakoria ose binge yebano borendo botenengo bomonto monda diri como tiga arare chitoro tokorara toro ekiabe asoreire yone wake sabu ebengi apagire izigera abunu korende ne bunu nje na bebe tona uba ngakani era ringa page tiari ngonda bende nyore abunu Nyasaye naro nakanyerende
mayete bona na mazeigwa na bo mondaka baimeye kanisa lakini yesenge njaru mondare ngeretie amaria ye wanyoranga rero ne sabato na atarazete kanisa ne orurwa matangazo lakini gari yae ne service kari ekiagera kuchakira Jumapili ebiasara ndikakorete ngaji ande katwakotera Yesu kuru yesabato ngia monase oyo kabe ngia monasore ene ngia mono amana bento kieke nebinto bya yose buna marika kotera tibotu bakora eyo kale kwa mabo manyire zange lakini nora ase aya no kira Iwagiri ndo wana ni ekinechi ngakitokora aliye nchiri yo gotera kene kiyo kuya gotera tarichi ngakitoko na gotera mangana gotuanzira buna bantu bare gotera Isaya ngantu totebya mangana gotuanzira bona jinda kiechi yalipitwa na wakati uko kitambo uko Iwagokora moyo anjaga kora ekiyo kuya gotera hiwa Chibese kijugo jandete una kiana nganjigo gwanjeroi keiroro na ande chinga kingo ikachiri kitago konye 7 verse 19 Ezekiel 7 verse 19 Ezekiel 7:19 Ezekiel Batugute kifeta cyabo asechinchera Dhahabu cyabo inchibarwe kibebuna ege ntokiye nibi kifeta ne dhahabu cyabo ikonyara kubatoya asiri tuko yiyenda mwamu yo monene ebintebyo kwisanekia okubanya kwabo ose libiko ba igotia ekyagera nigo byabete ebigota bikagera bagakora ebibe igo kibese kijigo jandete kinga kingo ikejiro gotugutanze kinga kingo ikejiro taiko iwo monta goteri mwogo tomere kibesa omaye teiro kabage nankorango kibari abamena omateri ngomongena ebikunge yensomere yawe tenye bigike bimwe bitati ngosoma lakini yakasimi mulika mwisi una lilia tera tingango tomemwarebesa ama taningaricha yoko watanga ngazi yengo chama okona kutabulie bintu byane nga tata getie somwe ekiagere go jigosomwa ojikomanyekana na bwate bento ki bona kingo igajire onde mwenzi yakosoma onde mwenzi yakoruzia otali komowori ekiagera nko baruchire komo bento ki erubi adena janga nyoraiga mondo ta koine no nyatara ateneka ebi monte vitorere tarecha ida kuna tutabwati torabaya tunanyenyekea abororo lakini ekero kibese kiajakire gosoa omonta inini temunenda y'omotwe odanga ng'oakana ntara kore urigori kiagera kibasa kikore kengai naende iwa ekero omonta aromonyerere nanda atabwati besa kagotaranjira anatembea taratibu lakini ekero ajakire gotwara kibesa nakabaka nyerere boki nabogonyora omonto akire kwanini ya kidogo atagetatare bona muninyange bona tata itigotara buna monto ekiagera kibesa kiakorire ng'aki omanyete obuya ng'ainete 32 verse 15 Deuteronomy 32 verse 15 okoiranerera korende Yesuruni akanora akaenena akanora na koneta akagirigenta eriakanga Nyasaye eriomotongete agateteria egetare kerikiare ngogotoreka kwaye igo monto gaseseniwe tokomorora kanisa tokoigwoko ogoteranga tiga turasaba iyo kuwadanga bono tuwe bagosaba turagenda igo bona guchaka kueba masabo egentare ngetimerina indinko minyoka kurwa inike omonto oregonkonya sabo ekiagera karengeki bona Nyasaye kagogosiseria Nyasaye gagogokonya onye gotagitura amenya matukaro erindo nyore riba gokwana na Nyasaye
yao toreke bele ya samai ayetena manene miyamana sengo njogwa seseliye wana mariaya tankonye bokueva amariaya tabanse ko Tanzania nagiya para semani atanga tabo motaka nande taba gontoki abagati na ayetena manene inkorembe gati ekiagara ngare tuwe kero ngo tuwakana nakare asenye tare Yesu mugutasari gawe na Maria sendo iwa abagaka n'abanyina bari babaira banene mbare abana babo bamenyete isiko nande bamaite ngakero motiye yinko batomera barekende mugako tomeru no mo tomeru lakini nande kwevuba kunyagatabanga yani abana abababe abana beki abanyora nigeta abanyora abana n'abantu bande bagusubirikira ntumba tuyinyoreti bana korageri abana babo bona tiganko yuriga aya no ikamare ngore ringo cyaka ko barayeri ko yobocha oyuno mane bana bambara akogosera aya ne kinzo sareti asekretari ya Yesu 26 verse 2 Proverbs Kona na ari mukama murabo icyo makoro shopping omwana yakongize ko nyomba ngane koraba ko genda erosi ni komo tuera na nyeri toke ona mata ko ganda ko charu nonya ko bure tirare ko jakatera aya no tera na nonya babo bagirezi ni bagote nga mamu tuaikire asekretari ya Yesu aya kware ngara tibati garanjira ko yore muna manyoncha yete soma Emereng'anyo 26:2 yes kuna enjiro ekona kong'anya na buna egesingororo gekoiruruka nabo igona okoragereria gotari nenge gotaikerere obioragereria no baragereri buna enjiro ekona kong'anya na buna egesingororo gekoruruka nabo igo okoragereria gotari n'eng'encho gotaikerere oria oragereria igo nona ko bageri aene Jesus areti ngabana bato mwana barabu nabasoma tikabasoma basoma tu lakini imba akolikwa ayalilio kagetenga imba akolikwa abana bato mwana ubagutanga na kolikwa asekretari ya Yesu nando mataje nabo kora ngakyo katabanga ombe adui yako afanye nini elinde koko na kozozo niwa aona kwa nini rare tabaize kona katabwa ekiayara susana isate yungo yere iyo katabwa ngoma na lendo yawa matari naro kongo kikuruguchia mima tiongo awatebanga akisema atakubariki hakuna atakayefanya nini yani no kuma to gotanga iterikende omondo nare orekenyoro gazi yaye noko nakoibuburonga mwanyarere agenderei ekiagera mwanyarere moina kare agakamanyire nakende kiyange kore tinaki agakaga manero gosesenia bona riba gako na goterinya sango monene itere misia senkiria omaite iwo anya tibwanje tigosesenia abantu Bibilia batebanga goseseni guko bare naye Buno tatageti abande banyore nayo tarikonyora anya konerete kona koragereria abantu bosaigo kona koragereria bosa amariko abate abango koragereria wambara bunegoti wambara bunegetamba naende okoragereria kona koragereria abantu konyere buna maguta kunyera somere akona liuga naomba Biblia iseme 109 verse 17 to 20 Psalms. Saburi 17 eranigo anchete koragereria bono tigo koragereria anchete komuiranere ere tanchete osesenia naendo mongwana yo tanchete koseseni bande asayo wakore are sese ni gukoma arasare ekiagere nyesa tawo kwa gintu tutakiretia abande
ekiagera kilioko saba Mika akotebanga usifurahi juu yangu ni yangu kapo nitafanya nini ewa wanko bunite nene naende igoje kobwa tembwa yoko na korageria abantu oje kobwa tembwa etatage tiko seseni abande umurero amangana yakoyiranere aserietaria Yesu twakora nigo ambale nigambarete ambarerete okorageririgwa unigoti yaye akwambara eriete liesege songo ligatamo kwambara nigambarete egosesenigwa unigoti yaye akwambara onyo mogaka omogura yende bona tiga konywere asomo beroya macha konywera asomobere nina macha konywera asomobere ka ogwesiria amaguta kwera kwa akonywera ikasa maugaya ananya ketambare tiga okorageririgwa okuko behuna egetamba kwambara ora bonereze erionerete kwambara erionerete kwambara amarageria erionerete kuna korageria abande bona tigana ananta asore binereze erionerete erigakabana orino amenda bona toro chireze eria yanerete kwambara bona tigambara erio amenya asore binereze nerete kokaranga kwambara arabu naende ko behuna orokini kwegoeria utambe Igo, mochini erionerete kwesibera wana ayatigo korageria koba bunu mochini ekiato kunyara koganda sabari mochini erieta kora tigagi naye gokoma moyo ganeria abanda maya erinde nyasare tevisio viria abirente wo aserietaria Yesu Biblia goteba omonene natinye kiraririga kurwasa maisabo amakwelita kobo nonya no kuemia Mwenyezi Mungu awabariki. Get the point. Take a step forward.